Mahungu ya awara ya 10 mi tiseriwa wona hi Fiksoni vayingiseri avuxeni. Hungu leri rhangeke mahlweni. Wansati a khomiwa tlhela gweviwa endzhaku ka loko a ta va a cinise xisuti estadium, laha vavanuna vo tala va nga lahlekela hi vulawuri ivi va hodoka va wa ni stadium. Vo tala vavanuna va vavisekile. Un'wana wa vanhu lava va nga vaviseka hi loyi wa hi vikela. Swilo leswi mhani luya a swi endla swi tsakise timbilu ta hina swinene, a swi nga ignoreki, a swi ri leswinene hi swa ku hi khomeke kahle ngopfu hi n'wamhani luyani. So mara mfumo a wu hi badele, hi fanele hi hakeriwa hi ku sweswi hi vavisekile laha hi nga koho. Hi kombela ku pfuniwa lava nga ni vuxokoxoko ka timhaka ta ku hi claimisa ku yini timali ta koho, hi ku mfumo wu fanele wu hi badela eka timhaka. Gaza yi hlundzukile swinene endzhaku ka loko yi ta va yi rhungisiwe mpahla ya mucato, laha a yi tshembisiwe mucato hi sangoma ka Gaza. Sangoma ka Gaza i wanuna loyi a sukaka a ri Bushbuckridge, loyi a nga ya a ya endla post a hlamusela leswaku yena wa cata hi May. Van'wani va vanhu va hlamusela leswaku sangoma ka Gaza se a sungurile ku va a koleka ti-donation ta mucato. Mhaka leyi ya paluxa hi wansati loyi a postiwile eka posti laha ku nga hlamuseriwa leswaku hi yena a cataka na sangoma ka Gaza. Wansati i a hlundzuka swinene laha a nga ya a humesa mhaka ya ku ye wa cata na sangoma ka Gaza a nga yi tivi, laha a nga ya a ya koxa leswaku sangoma ka Gaza a ya a delete post liyani ya mucato. Mhaka leyi Gaza a yi khomangi kahle hikuva vanhu vo tala already se a va spende timali va tiva leswaku sangoma ka Gaza wa cata